Aucune maison ne peut produire de Mireille, Pérodin, Jérôme en même temps. Aucune rue, aucun quartier, aucun village, aucun pays, aucun continent, aucun monde. Le monde n'est pas si fertile que ça pour que naissent deux Mireille, Pérodin, Jérôme en son sein. Ça n'arrivera jamais, au grand jamais, jamais, jamais. Toi seul au monde possède autant d'élégance et de générosité. Tu m'avais pris par la main et tu m'avais conduit vers la Rotorua. Tu m'avais pris par le bras et tu m'avais montré la beauté des arts plastiques à travers leur surface et symboles. Toi seul au monde possède ta bonté éternelle, madame. Ta voix musicale et douce est celle que j'aime le plus au monde. Ta posture aussi, ta culture aussi, ton regard aussi, ta démarche aussi, ton rire aussi, et surtout, tout ce qui est visible en toi témoigne de la vie vraie, vivante, la vie dans sa vérité profonde. Tout ce qui est visible en toi est de l'ordre de la poésie pure, c'est-à-dire l'un des rares lieux où le monde est beau, où la vie vaut la peine d'être vécue, où la mort n'existe pas. Je voudrais te dire, Mireille Pérodin-Jérôme, que tu es l'une des plus belles œuvres de toute l'existence humaine. Tu es ta propre collectionneuse, ta propre galerie, ta propre exposition universelle. Tu es née de toi, Mireille. C'est-à-dire de ta propre immortalité.